Футбол Ахмат Тосно лов игра дӀадаьллачул тӀаьхьа микрорайонехь домашкера дӀахӀоттийна йолу 99-й чуьра ахча а яцна дӀавахана вара кху накъост. Шун тӀехьа лаьтташ йолу машена, оцу 99 тӀехьа лаьтташ йолу машена чу регистратор ваша лаьцна. И ахча къасто гӀерташ, шу чухула лелла йолу туьканаш вахьа шу лаьцна, снимать дина ду шу. Шу яххьашна дӀа а къевлина нахала бахьана, распространить дер бахьана ву догӀун аьлча, Делахь кегий хир бу, тӀаккха хьекъал ца кхаьчна хир ду, аьлла, шу нахала ца дохуша, дӀакъевлина ю шу яххьаш. Делахь цхьа хӀума ду кхана сарле. Сан номерций шу связе ца довлахьа, шу яххьаш гучу а йохуш, нахала доху шу. РОВД дӀасса а делла, шу кара а до, шу шайн цӀерачаьрций хьа а далийна, шу дина республикан нахала доху. Я аша и ахча хьа а дохьуша, кхана шу сан номерций связе довла соьца. ТӀаккха вай Делан дуьхьа шу Ӏаддуьту, ахча хьа а эцна шу дӀа а дохуьйту вай, кхин цхьа а Ӏедалций шуна цхьа а тӀаьхьало йоцуш. ТӀаккха накъосташка, йижаршка, вежаршка дехар ду хӀара шайн группанаш дӀасса а кхоьссина, оцу нахе хӀара тӀекхочу агӀо бича, доккха накъосталла дийр ду аша. 8 964 ю, 071 9191. Связе довлийша.